Chule, tuni a, chulai a ka koma tou ho hi ni le. Cachar, Assam, Molthong kho a um, Khongson te insunga dinga, hiche sopi teni uva, kon khat dinga chu ni uva hi. Amani cha hi, Khongson te insunga dinga, amani cha hi, tua hi, um sun hi lhon ta jin. Insung mi mun chom chom a hon lang, amel lhon, ga mu toh kilhon a, insung thu vang them khat. Ahet kham kham lhon, mi jouse, mun chom chom hon lang, in het thei diuva iga seipeh lhon dinga. Tunia hi, adih tuma, adih tuma pi ahin. Amasapen in, namin lhon in sei tu di o, nang. Kei Hatjapung. Nang. Kei Hatkhoting. Nang la sei o, nang. Sanga. Te Sanga hi le, te U Hatjakim jipa ahin. Chule ama hi U Hatjakim dinga sopi lele ahin. Amani lele bou hi sopi um lhon ahitan. Khongson te, haosa te, insung kon, koimacha dang um talou ahin. Amani lele bou hi um hitan. Insung mi mun chom chom a hon jong, hoilang apha gam hitam, ipi hitam ti jong nahet talou. Kum sot tah jou nung sanga, hiche lai muna, kei jong, Synod, Mission Board transfer na a kona tia, na kikimuto ahin. Hinle, heo nang, na pen na kham hi te khan te mo hoilai na pen khan ham? Ken chu Khongsai a pen kahi a chu. Abul apat jong kihe talou a. Na pen kum, na pen kum iti kum hitai, na he. Ka pen kum jong kahe lou tai. Ka baptisma channa la um talou a. Lhangpi a kum ijat ding a na kigin ta ne? Lhangpi in o. Ka kum hi, kum 65 ho ka kigin ta. Nale ka u toh iti kum a na kichen ne? Nana kho khat na nana chen thong mo, nana chen mong hai, ale hoiya kon in tin nana chen. Le nunga kho khat a chen. Khongsai nana chen khom mo. Molthong a kona Khongsai hung jo. An le heo nang la i na pen kum he the. Talou, ka pen kum. Kum ijat ne ta de le? Ka kum mong chu 58 kahi ta. Ka pen na chu Mahura pen kahi. Mahura na pen na. An le Mahura na chen nau ta bi ga sei te mo. Kho mi jong kihe talou a, i kho ti ham. Mahur ita ga ti a Sangbo chu in mu ni ti va, ei kho pi va, dang jong i ti na jong um talou. Ei jong kihe talou a. Bangla na tong a chu koi hen ti ham ta? Pa, pi ona na kanga, ti a chu um va. Bangla a chu um ahin, um a chu ka nu jong in mo. Lung ka va in, na pa pi ona pang in a ti a sei. Na pa chu amin ipi tai? Thangkhup. Thangkhup, Pa Thangkhup na. Na nu hon hela koi te ya hai ni he hon ai? Ka nu chu Thangumho. Thangumho. Lamjaphung. Lamjaphung. Hele, Mahura kum ijat na na mun di ba? Kum ni jong lhing lou a chu. Na pa chu hile, na hung dalhah uva chu na toh na hai kit na ta. Don ta lou. Kum ni lhing lou a chu. Nale Khongsai a kona chu Mahur na che tou uva, na. Mahur a kona na hung kile kit na Khongsai na hung kile. Nale Khongsai a chu iti kum a kona hoilai kona na hung chau na het pha ta lhon lou na? He pha ta ding a ngaito, na ngaito pha ta lou a, ti bang thu jong hung thung in kati jong kigel lou chu. Koiman a don don te hai thung chu. Hello, Khongsai a na um uva chu, nangho insung mi mong mong chu koi koi tabang bang na na um u hai? Achanga um thei ta ba. Keiho insung mi chu. Keiho bou kahi le. Na pa? Ka pa, ka nu, keini icha ka u. Na u chung pau tai. Oh. Nangho thum bou na hi na nangho. Sopi peng mong mong hin ho, ucha thum bou nei. Ucha li kahi uva pasal khat thi. Alen pen koi ham? Alen pen Chungkhopao. Chungkhopao na. Abana? Abana kei. Nang. Abana nu. Nu noiya pa khat thi. Amin ipi tai thi? Seikholal. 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 Ama chu Khongsai a thi ta. Khongsai a thi. Hile. Nanu? Pao he, Ngalsong a thi. Chungpao chu Ngalsong a thi ana. Nale Khongsai a chu, nanu le napa hon chu Khongsai a thi atai. Khongsai va, Khongsai. Khongsai a chu hi mi ma. Eiho insung mi jong, hou insung mi mong mong adang um a um ai? Um lou he. Um lou he. Kei bou chu kahi. Nang bou nahi jong. Nale nanu le napa la lai thi ta le, nangni ucha nu ne pa thi ta na. Thi jou nunga chu Chungpao te chu Ngalsong a hung tao. Ngalsong haosa ten hung pohdoh. Hung pohdoh. Thidang namdang a, aum jong aphat thou vangin, ama hi leiset toh. Mi lah a um ding aphat ahi tia hung pohdoh a. Kum khat jong um kim louva, ama ka thi kit a. Tilai chu keiho, ana kineo lai thim ta. Ana kisei chu kahe nauva i sopi ho. Khongsun te lah a numei ni le le tuhin aum lhonin, hoilang gam a um lhon ham akihepoi ti thu pahon nasei u jong nakile ji a. Nasuh nasah nau a nakihe pha talou. Iphung ichang gon ke talouva. Nei hung hol hi bol le chun. Chongloi te a, Chongloi hon. Chongloi hon sakong eipeh uva kikingoh chet jeng ta. Chongloi te tu ana na um dan. Kei vang, ei toh vang, Chongloi kahi lou, Lamhao kahi. Ma vang Chongloi a na min chat. Chungkhopao Ngalsong a thipa chun chanu khat anei a. Achanu chu tua hi Karbi Anglong a. Mongjang ti ham a. Ngalsong a hung pohdoh chu kahet nauva Ngalsong a Chungpao chu thi ana. Jouva chu Ngalsong a kona hung pohdoh kit nauva leikot na na. Jate toh jinu toh. Chea chu kei jong kaga che a. Kakimuto a. Achapa pasal khat nei a, Paogolen ti. Chupa jong chu 93 kum a chu damlou jeh a thi kit ta. Ama jong chapa bei mama hi kit ta. Hia chu ama chan a Paogolen chan a chu Khongsun te chu pasal akichai ta. Kichai. Na chu Khongsun chu in gam ahi ta. Hile, heu nangin Khongsun te chungchang thu ichan nahet pha um em, masang lai thu ho? Nang pa le eiho hile chun kimang del hile em. Kahe lou. Lam si thu hi kagel be lou, kadon lou. Khongsun kho mun ding chu la nahet nom em? Hoilai nahet nom, nahet nom em? Dan uva chu ka jinam, i jinam Khongsun di ki u kina. Nang na na chun ba nasei chu kahet vo. Ho, na Khongsun ho na sa he ti lou. Tu chana khu Khongsun di ki na. Tu chana Khongsun di ki na. Akom khu Khongsun ho khu chu nahi di a. Hia chu avadung chu dil jong chu Khongsun di min chu na na. Jan lia Khongsun di kiti a. Chu lai chi lei atiu tu a khu na. Chu lai jinam phai khu nahi ding dan ti hi. Kei la amaho Khongsun, amaho ko hi. Thempu nam hi uva hi. Ipi ham. Mi hi apung be lou hi. Vangpha thei lou. Vangpha thei lou. Kanu sei ki chu le ei mo ka jong. Thing suma po na. Lai ka hu te. Lai. Lai ka hu te. Ha se jong he tei mo. Lia chu. Amaho ha, ha me hi chu, chi ram. Ha se jong ha te. Thing suma ata. Nei la ka men lo. Ti ho lo ma che na. Hi ti chu hi hung chu ma ya ta. Ka ke, ke ba. Hi ti, hi ta. Gam len thei di vang. Khongsun kho chen dan mong mong chu thusim hi nahet lou jeng u tam? Ka he u ve. Nang sei na bon chu ka he. Nang chun seidoh hih bon le chun kihe lou. Nang sei ti ho vang, ngamat na jong bom jong kisei ya na. Asei an ho hin pui lai, lang lou lai. Khongsun chu nam ham si ham jong ka tel pha lou. Kei bon ali lai min chu ya kiti na lai. Mihem te kati. Chulai Khongsun chu va, hilai mu sunga upa khat in asei a. Khongsun di chu pu ke in, apu ke in ni chun lai a kun hong dik kha da ve. Lam len na, Khongchima. Khongchima in. Li chun ta lo. Bu ding ta. Hile. Hile, Khongsun thusim chu imacha chu nahet thei um lou da chu. Thei um. Ba nei thi sana la, thu le la he thei a ki um lou lai a. Ga do do di ka nu chu ga dam sot te ga he ti ho chu ga sei mana. Ka pa wa chu dong long a sei lou. Tu khang tha a kung le chang i din ti hong. Ti khu la u. In kom u pu ni ta pa ta. Ka sei ho. Bethlehem pa ti chu pa va ji lou. Ka sim jong sei ngai lou chu. I jong sei ngai lou chu. Kei suma ta li nu thu chu khat ve chu sei bo da ka nu. Khat. Ka pi kot a. Ipi ti ta a min jong sei ti lei mo ta li nu. Ka nu jong, a pi nu jong hi. Thempu thom nei ta. Pi jong chu kim ha, kim. Ka pi na te. Oh. Na nu nu chu na. Ka pa nu. Na pa nu. Adang dang ho la, ipi ipi um ne. Amang tha mong mong vang hi. Amau pa jong hi, naosen hi la la, nu le pan athi le la. Ka pu chun, ka pu chun ka pa chu, hichan ho bep hi a thi san. Khosang ho na va di. Na pa jong chu achang bou ne. Ucha jong neilou, sopi neilou. Na pa chu achang bou ne. Na pu min la nahe na? Ka pu min chu ita o, sei khup tiu ta o, ka he. Sei khup tiu. NRC chu um de. Ka NRC bol lai a chu ka he chu sot ti ta, ka chu ni ti ta a. Ahile na pu chu la sopi dang nei he lou. Nei lou. Nei lou. Ma jong chang ma ma. Na pung thei lou him him lou chu. NRC bu chu ve le, mu Thangkhup na bu a chu. Hei jong le kipa me, het thei lou gam chu le sei di bei tan na. Het thei lou ho chu het pha lou chu hi ang nang ta. Song kaya na um a. Ei hong hol da um a. Ke na lai lo. Pathen thil gon gon ti ding ham le. A ke jong, a su chunga kichang fa le le le. Tia nang ho pen thu mu tu kha. Kim te khun ei hi. Song kaya oi a pun na phone nom e, phone nong la de e ti. Chu, kei jong chu ka che to phone la dia ni le, ni hung phone ta ta. Ya chu long ki ni nga chu ka ta ta. Ei, ahung vang, ahung in, na nga jou lou, ti ta, o ka ta. Hele, hevo nangni tua hin nanaote lhon ijat jat koi tobang um ham na sei tham teng uva, het diu vin. Numei li hi a na. Kei naote ho. Nge, nang chan nangni chate. Numei ni. Li. Numei li. Pasal thum. Sagi. Sagi. Lekha ichan chan sim tauvam, numei ji nei ijat um ham, ma gol thang ijat um ham a sei. Numei sin ji nei veng ta. Ka sim ti a, ka sim ba ti. Hiche beh a lekha hi umlou chu e, mi kigenthei a na. Pu jong la chu um be lou chu a a. Pasal thum hi va na. Pasal thum in lekha sim um thei lou chu khat hi. Anu lai pau hi. Thei lou chu kivai. Pawl 10 chu. Pawl 10 chu pass a. He, aneopa le alenpa vang hi sikul jong ka pansah thei lou. Genthei a. Ale, he, nang naote tong bang na ma se. Numei thum hi vang, pasal khat. Numei thum, pasal khat na. Ji nei chi ta na. Ji nei ta, pasal jong nei. Hile ipi jong le kipa me, chan gei a kihoulim thei uva le, eiho, insung mi ho mun chom chom ho jong, na mel a hung mu pha lou thei ding ta, na, tua hung koi jong hi, hung khel thei lou mai thei jong hi, jong hi, chia kona na lim ho vang la mu uva. Akin ka ga sei sa, ta nangho kamcheng ta, thu kisei ga ja diu pa chu dei ma na. Chan chu hin te kipa me le. Ana he di ya.